Lievo viwe, hau All India Radio Kohima, cie puotei theva keba 5 di puo tiete mu, Angami nu mhathochieko sedetatuo. Virokono Kuotsü bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko. Ato Kilonser Narendra Modi-e mechü mezhü bahurei, themia pete bu kekhruohi schemeko ngu tsolieketuo India-e thehie chükeba pushü. National Commission for Safai Karamcharis-e state sorkari bu u state nu Safai Karamcharis sedeshüketuo chashü. Ministry of Youth Affairs and Sports-e state nu 19 Khelo India Centre pesieshüketuo puo medoshüte. Thedzeko pede di phrüshütuo. Ato Kilonser Narendra Modi-e India seyieu we themiako mezhü la thenunyü ketho ba mu mechüu dzevi la scheme mhathochieko bu vor themia thelatho rei tso bishüketuo pushü. Themia mezhü pemvü di seyieu nu kelhoumia pete mu society nu themia pete bu thiethie kelhou nu se morokesuoko ngulieketuo khrie za khrie puo la kenourhe shünu chashü. Ato Kilonser-e ndu New Delhi nu 28th National Human Rights Commission Foundation teisozha mhathochieu nu diepushülie. National Commission for Safai Karamcharis Chairman M Venkatesan-e Nagaland sorkari bu state nu Safai Karamcharis pesieshüketuo chatuo pushü. Puoe ndu Kewhira KMC Meribu nunu reception kehoupuo nu hau pushü. Commission-e state nu National Safai Karamcharis Finance and Development Corporation pesie morokesuo pushü. Puoe state nu chie ketso rei mhachü kemesa keba liethomia puorei hau geinu kemevi ngulie moshü. Venkatesan-e pu di NSKFDC geinu liethomiakoe raka thepu pie u nuonuo shüphrü rei khruohilie tsiu morokesuo kekrei rei chüliekevi pushü. Kehoukelie sie chairman-e state sorkari bu hau meho mu uko kezhako rei hieshüketuo la zhadudo puo donu leshü thupie Medan Kilonser mu Ang nie tsüketuo rei pushü. Uko dzevi la mhathochie bahurei Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana mu Prime Minister Jeevan Jyoti Insurance Scheme hako rei bashü. Venkatesan-e pusa di District Administration mu Municipal AuthoritieskO bu scheme kekreikreicüko khro kemevi kebako sanitation workersko bu sidi lieketuo la kekhruohi sashünu chashü. Ministry of Youth Affairs and Sports-e rüzhülieu nu rüzhüca kekreikreicüko pemvü di state nu 19 Khelo India Centre, KIC pesieliekevi puo medoshüte. Department of Youth Resources and Sports-e proposal ketsekeshüu pemvü di ministry-e puo medo tsü se pesishü. Sorkari khro centre 15 pesieketuo nu Kewhira, Mokokchung, Phek, Peren, Mon mu Kiphireko nu centre kenienie tsiu Tuensang, Noklak mu Wokhako nu centre puopuo pesieketuo pesishü. Private organization khro chie Dimapur mu Zunheboto nie nu centre kenienie selie baketa rei pushü. State Department of Youth Resources and Sports-e KISCE mu KIC-u ziephie teicie 2021 mhodzü tsilietaketuo rei pesishü. Department khro association 24 mu District Sports Council 12 kekhruohiko ngulie vi keba rei pushü. Nagaland Chief Secretary J Alam-e social mediako nu cabinet kehoukelie nu kerüchükelie ca morei agenda mu memorandako keyiekecü menuolie nu pushü. Cabinet memoranda, agenda, meeting nu kehou kerüchükelie cakoe kepekhrie leshü mu non-officials morei kekuo se bakemomia bu hako kepu keyie suo pu petoshüte. Cabinet kehoukelie rüchücako cabinet ministry mu advisorko chatha khro nu leshüko zasi vülie di cabinet cell-e keyie baya Alam-e pusashü. Sirei puotei huo nu leshü hako social mediako nu keyie baketa thenu kesuo pushü. Haue Official Secrets Act khro thezho varho baketa Alam-e pusashü. Süu pemvü di cabinet ministerko, advisor mu Head of Administrative Departmentko bu Cabinet kehou nu pepikelie morei rüchücako social media bahurei WhatsApp kemhie tsüko nu keyie kelho pie kezhamiako tarhoshünu chashü, hanu morosuo bita ro official email rei seliekevi pushü. Krotho kekreikrei tsükoe state sorkari department khro thenie kekreikrei tsü pemvü di leshü thu mu mhacha kekreikrei tsüko pie newspaper morei mediako nu keyie keba Nagaland Home Department-e thenu kenyü pushü. Home Department-e AHOD mu HODko bu hako meho di miali morei krotho panya para keshüko meho menuo di puotei liewa mo di press releaseko nunu morokesuoko kelashülie nu chatha khashü mu sümhie tsü ngukelie representation, demand morei ultimatumko pie Home Department merei bu Political Branch, Deputy Secretary Nchumbemo morei ketsepie email ID nchumbemo.ncs@gov.in morei phone number 0897462008 nu shüliekevi rei pesishü. Niechie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba, siro chie thedze keyiekeshüko nko YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyü lalievi. Puo zuopfü geinu u nuoyo bu HIV mu syphilis mekawa molie. Nuonuipfü bata liro thekhrü 13 teiki HIV mu syphilis ba mu bakemo test chü mehowalie. HIV morei kemeka keyiewayakezha syphilis tupfü baketa nuonuipfü kebapfüe puo nuoyo bu kechüu mekawa molieketuo la daru kekhruohi se di chülievi. Sorkari kechüki kehoura puo zorei puo zha su mo di test chü meholie zotuo. Pesikeshü hau Nagaland State AIDS Control Society kitsa nu se vorya. Nagaland Meidam Kilonser Neiphiu Rio-e ndu New Delhi nunu Union Minister Road Transport and Highway Nitin Gadkari mu Union Minister for Information and Broadcasting and Youth Affairs and Sports Anurag Thakur ze kehou kerüchüshülie. Tweet chükeshü puo nu Neiphiu Rio-e Union Minister nie ze puo ma kenyi kropuo kepulie shü bahurei kijüthu phizhüko nu chaduko le petu di mhachü keba tsiu state nu rüzhü thau chü kehieshüketuoko pemvü di kehoukelie pushü. Athletics Federation of India Associate Vice President Abu Metha-e zhali nhie New Delhi nunu Indian Olympic Association Secretary General Rajiv Mehta ze kehou kerüchüshülie. Puoteiu nu krüta nie niethu peso tei bu nu mu Nagaland nu rüzhü thau chü kehieshüketuo kepulie. Abu Metha-e special guest chü di ndu 3rd National 400 Meter Championship nu voshülie mu Jawaharlal Nehru Stadium, New Delhi nunu zhakhra medalko keyie pie national level winnersko rei tsüshülie si. Nagaland Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema-e ndu state nunu Ministry of Agriculture and Farmers Welfare kezhamiako ze kese di state nu liechie lierhie thau chü kehieketuo pemvü di kehou kerüchüshülie. Sema-e lieyie sie state nu se morosuo bi keba bahurei cold storage ki district headquarter mu townko nu thelhi thekiko chüpie bahurei Agriculture Infrastructure Fund khro liechiemia thelhi thekechümia mu seyiemiako khruohi morokesuo rei thenu kenyü se kecha pushülie. Nagaland nu voketa bavüdo 24 nu COVID-19 nie kesa 19 telakelie ze di state nu cie ketso thesau tekelie 31,492 khote. Mia 28 ndu shürhokelie ze di state nu cie ketso shürhokelie 29,557, ndu mia kenie thesau geinu siaketa nu cie ketso thesau tupfü di siaketa mia 658. Nagaland Bamboo Development Agency mu hamhodzü State BJP President chükevor Visasolie Lhungue ndu Kewhira nu puotei vote. Ato Kilonser Narendra Modi mu Meidam Kilonser Neiphiu Rio nie rei thenu kesuo pushü. Modi-e tweet chükeshü puo nu, lhoungue Nagamiako chü pekuoshüketuo tsiu Nagaland la thenunyü ketho di thehie chükevor puo shü. Lhoungue state nu BJP thau rei chü kemeti keshü puo ketho zo shü. Medan Kilonser Neiphiu Rio rei Nagamiakoe krüta mu kepetha kevimia puo pejüwata shü. Lhoungu thau nu methuoketau la thenu kesuo pushü, sirei voketa u kenei teiko kechachie rükra tuoketuo rei pushü. Krütamia bahurei National BJP President JP Nadda, Deputy Medan Kilonser Y Patton, State BJP President Temjen Imna Along, NPF Legislature Party krütau TR Zeliangko rei thenu kesuo pesishü. India-e COVID-19 pemvü di seyieu nu mia crore 100 gei ketuo penuo vokezhü nu All India Radio-e therhu khapie doctor, nurses mu mhathochie hau la thehie chükeshü pete tsüshü. Cierei thesau ze keperhie kezhü pemvü di nko mhathochie kerünyü pete bu rei kegie daru lie tsilie tsiu kekhriemia rei khruohipie daru lielie morokesuo se kekhro lashüzie, siro thenyi teiko nu zo shierei thesau la chatha khakeshü, puotei pete u tie keya sekelie, u dzie mu u zie bu mesasi balie tsiu u donu kepecie kecü hako se u zho kishü mu medzi zhü zolie khe. Thesau la si morokesuo kekhrie kehoupuo la rei National kekhruohi number 011-23978046 morei 1075 mu state kekhruohi number 1800 345 0019 hako nunu kephesilievi. Thedzeko tsite.